Bonsoir, fidèles téléspectateurs de Savane. Merci de nous rejoindre pour le Flash Info. Neuf magistrats membres du droit du Conseil supérieur de la magistrature CSM ont prêté serment aujourd'hui, 4 février 2025, à Ouagadougou. Une cérémonie de prestation de serment intervenue à l'occasion d'une audience solennelle présidée par Maître Barthélémy Kéré, président du Conseil constitutionnel. Il s'agit de Pascal Bamoni, Fanta Yaro, Edilbert Somé, Cyprien Dabiré, Constantin Somé, Adama Kafando, Poulme Poda, Yakuba Nakambo et Djibrihina Ouedraogo. La police nationale de Ouagadougou a interpellé trois individus impliqués dans un réseau de trafic d'enfants à la gare routière Ouaga Inter. 13 jeunes victimes âgées de 14 à 19 ans et originaires de zones rurales ont été leur cible. Ils avaient été trompés par de fausses promesses d'emploi à l'étranger. Les suspects ont été remis aux autorités compétentes et les victimes prises en charge. La police municipale appelle les parents à redoubler de vigilance et remercie la population pour sa collaboration. Le ministre burkinabé en charge des Affaires étrangères, Karamoko Jean-Marie Traoré, a reçu une délégation de l'Union des ressortissants de la CEDEAO AES en Côte d'Ivoire, venue exprimer son soutien à la Confédération AES et à la vision de ses trois chefs d'État. Le ministre a réaffirmé l'engagement des dirigeants à défendre la souveraineté de leur pays et à garantir la quiétude des ressortissants. L'Union prévoit une tournée dans les deux autres pays de l'AES et dans certains États de la CEDEAO. Et on va en République démocratique du Congo pour clore ce flash. Le mouvement du 23 mars M23 décrète un cessez-le-feu unilatéral pour des raisons humanitaires. Une semaine après sa prise de la ville de Goma, à l'est de la RDC, le mouvement appelle à un cessez-le-feu annoncé hier soir à travers un communiqué et qui entre en vigueur aujourd'hui. Un cessez-le-feu dont la durée n'a pas été déterminée et sur laquelle les autorités congolaises n'ont pas encore réagi. Selon des médias, des experts sont prudents sur la question, car ce n'est pas la première fois que le M23 décrète un cessez-le-feu qu'il ne respecte pas par la suite. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés, car pour vous, la version en mooré dans un instant. Savane TV get bat pʋʋsame kɩbɛ bɛda wakat kɩbɛ koɩsa wakat la wotone tɩ na yag sẽn be nugẽ n taas yãmba d na wilga pipi tɩ Burkina Faso ad yaa zuus bɛd-bɛda sẽn boond tɩ magistrat na maana wɛ n yaa yibeoog n daara wotone n na n tõog wẽ tõoda taoore sẽn na yɩl n pids b tʋʋmda wala sẽn n segde dɩd wilgame tɩ tʋʋmda wotone wã a yɩ wakato sã n yaa ne CSM maara tɩ Conseil supérieur de la magistrature taos Maître Barthélémy Kéré sẽn zĩnd zĩiga pʋgẽ nebã waya wotone me yaa Pascal Bamoni, Fanta Yaro, Edilbert Somé, Cyprien Dabiré, Constantin Somé, Adama Kafando, Puluma Poda, Yakuba Nakambo, n leb n paasẽ ne Dibrima Ouedraogo. Wakat kãna tɩ police municipal la la tɩ mairie wã polis rãmba ad bãmb yẽ paama sã ne bi-bees sẽn yõg bi-bɩbmã me b ra be la da sã ne kom-bõoneg sẽn zɩbs yʋʋm 14 n tã yʋʋm 14 n tar wat sã ne tẽngã pʋgẽ tɩ na n bao tʋʋm kõba wa miki pa wotone ye. Del yaa waga intérêt la polisã na tõog n paam sã ne neb ninsã sẽn be b kom-bõoneg bãmba poorẽ wã tɩ yaa neb sõor 13 wotone n na n tõog n yõge n na n talle n kẽng sã ne tẽngan bãnd sodaasã taoore b sẽn da belsd kõmba wotone wã b togsd b lame tɩ bãmb tara tʋʋm sã ne tẽn-taase tɩ b sã n yaal n wa ta waoodgo pa wotone la b maan ye b tara ka maa n kẽes tʋʋma sẽn pa segd zĩigẽ. Police municipal la kell kẽngã taoore n boond sẽn yaa ne koamba ragdba la sẽn wa tɩ yɩɩda kambã buud toor-toora ne bãane sẽn pa bõmba tɩ ned fãa tõoge n gũusa koam neere gũus kambã na kẽndi la bãnge kambã sẽn dɛd zĩig ninga. Wakat kãng tɩ Burkina Faso ministre ning sẽn geta Burkina Faso la tẽnsmã zooda yelle, Karamoko Zamari Traoré, ad bãmb yẽ reega sã ne sulli sullame yaa sul sẽn kõt CEDEAO ne AES sẽn na n taab n be Côte d'Ivoire soolmẽ wã sẽn sẽb sã ne Burkina Faso ministra bala n wilgdẽ tɩ bãmb sũur nooma ne AES, bãmb sũur nooma ne AES yãaba b mi bala tɩ tẽmsã tãabã sẽn na taab wotone wã b mi b sẽn debd yaa b sẽn deb zĩig ningẽ me yaa sẽn na yɩl n tõoge n tʋm tɩ ninsabl zamaana tõog n paam soog menga la b leb n paam sã ne bõn tɩ développement wotone. Burkina Faso ministra me b kell n pẽgame la wilgi tɩ bãmb sẽn sɩd rɛd wotone wã pa bũmb sẽn na n lebge b leb n kenga sã ne nin-bãmba pelsba tɩ baa neb sã n tʋga soe bɩ modg n tʋme b tẽmsã na kẽnga taoor yĩnga. Yaa rẽ me tɩ sulla rẽmb leb n kengd ministra pɛlga tɩ rasem sẽn wa tɩ b na n gilga AES tẽmsã n leb n paas CEDEAO tẽmsã n wilg tɩ baa ne sẽn wa ya to-to fãa AES CEDEAO yaa mabiisi. République Démocratique du Congo na baas zabra kiba tɩ na wilgame tɩ bibe sa sẽn be n beene wẽdẽ tɩ boond koɛ-koɛ tɩ mouvement M23 wa wilgame tɩ bãmb me yiisa sã ne moon koɛɛg n wilg tɩ bãmb na n basa wẽeba tɩ sa wotone me la yaa sẽn na zems rasem a yopoe la b sẽn kẽ sã ne tẽn-kãseng ninga b sẽn boonda tɩ Goma wã sẽn be wĩndg sẽn lʋɩ tɩ République Démocratique du Congo tẽngã pʋg wotone. Dell la bibe sa sẽn wilg tɩ bãmb na n basa wẽeda wotone wã a yaa bũmbu tẽngã taoor dãmb sẽn pa kõ sɩda tɩ bala nin-bãmba wakat buud fãa b wilgdame tɩ bãmb na n basa wẽeba tɩ bala nin-buida tara nimbãanã wʋsgo la mikdame tɩ b lebgd n kʋremda tẽngre n wa lingd sodaasã wẽed wotone. Delle yaa bũmb bãmb me sẽn dee wotone t'a b noorẽ la b pa dolg n vel zãnga tɩ bala bãmba kesem sɩda pa waoe. Saban TV get bar pʋʋs la bar kʋsgo kiba koeesa sẽn da be nug tɩ tẽ yãk n pʋ neem la woto.